Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra er bjartsýn á að ný ríkisstjórn verði kynnt og fjárlaga frumvarp lagt fram um mánaðamót. Stjórnarandstaðan gagnrýni harðlega hve seint frumvarpið komi. Forstöðumaður ríkisstofnunar segir seinkunina valda óvissu. Landspítalinn getur ekki einn leyst vandamál sem skapast vegna manneklu. Spítalinn biðlar til fólks að leita annað en á bráðamóttöku ef það getur. Sjúkratryggingar slitu í dag viðræðum tímabundin hjúkrunarrými sem áttu að létta álagi af Landspítalanum. Innviðir í bresku Kólumbíu í Kanada eru víða í rúst eftir aurskriður og flóð fyrir vikunni. Innanríkisráðherra Kanada segir að nú sé ekki réttin tíminn til að ferðast sér til skemmtunar. En hefur ekkert spurst til kínversku tenniskonunnar Peng Shuai eftir að hún sakaði fyrrverandi forseta Kína nauðgun. Yfirlýsing sem var send út í nafni tenniskonunnar í gær, en margir draga sannleiksgildi hennar í efa. Nýtt stjórnmálaafl sem ætlaði er að gæta hagsmuna katta var stofnað á Akureyri í dag. Helsta baráttumál framboðsins er að mjálma burtu bæjarfulltrúa sem að vilja banna lausagöngu katta eins og aðstandendur listans orðaða. Gott kvöld, stjórnarandstaðan gagnrýni harðlega hve seint fjárlega frumvarpið lagt fram og efast samstöðu stjórnarflokkana í málunum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segist mjög bjartsýn á að ný ríkisstjórn verði mynduð, nýr stjórnarsáttmáli kynntur og frumvarp til fjárlega lagt fram um mánaðamót. Alþingi verður sett á þriðjudaginn. Þá verður kosin kjörbréfanefnd og niðurstaða undirbúningskjörbréfanefndar vegna talningar í norðvestur kjördæmi gerð opinber. Á fimmtudag verða þær niðurstöður ræddar á Alþingi og greitt atkvæðum þær. Talið er að annaðhvort verði lagt til að kjósa aftur eða sem þykir líklegra að seinni talning verði látin gilda. Ef við sjáum þessa niðurstöðu sem skýrist væntanlega bara eftir helgi, þá yrðu flokksstofnanir flokkana boðaðar og í framhildinu yrði hægt að mynda nýja ríkisstjórn og leggja fram fjárlagafrumvarp og halda stefnuræð. Hvenær sýnist þér að þetta getur orðið? Já, ég hef nú verið að horfa til þeirrar viku sem hefst líklega 29. nóvember að þetta geti svona, þetta geti gengið í gegn. Þingflokksformenn allra stjórnarandstöðu flokkana funduð í dag og gera alvarlegar athugasemdir við að fjárlagafrumvarpið komi seint fram, rúmir 6 mánuðir síðu frá því þingi var frestað og tæpar 8 vikur frá kosningum. Kannski er samstaðan innan ríkisstjórnar flokkana verðandi ekki meira en þetta. Hvað ætlið þið að gera? Ætlið að grípa til einhverra bragða? Já, við erum auðvitað svona að kalla eftir því að forsætisráðherra taki nú af skarið og slái á þennan hnút að við komumst eitthvað áfram. Alþingi hefur mjög mikilvægum störfum að gegna. Við erum öll undir sömu sök seld hvað það varðar að það er ekki hægt í raun og veru að setja þing fyrir en niðurstaða kjörbréfanefndar liggur fyrir. Og þar setja fulltrúar allra flokka. Helga Vala segir hins vegar að Alþingi býði stór verkefni sem þoli enga bið. Við erum með heilbrigðiskerfi sem er í miklum vanda, vaxtahækkanir sem hafa áhrif á kjör alls almennings. Salamílu, svo dæmi séu tekin. Forsætisráðherra segist halda að þingmenn séu allir óþreyjufullir að taka til starfa, en það sé einfaldlega ekki hægt fyrir niðurstaða kjörbréfanefndar liggur fyrir. Ertu bjartsýn á að þið getið myndað þessa ríkisstjórn fyrir mánaðamótin eða mánaðamótin? Já, ég er bara mjög bjartsýn á það. Forstjórar ríkisstofnana eru enn óvissur hversu þröngur stakkur þeim verður skorinn fyrir rekstur næsta árs. Fjárlagafrumvarpið verður afgreitt á meiri hraða en vanalega ef það verður afgreitt fyrir jól. Ekki gott ef umræðan verður í skötulíki vegna tímaklemmu, segir stjórnarformaður félags forstöðumanna ríkisstofnana. Lögum samkvæmt þarf fjármálastefna nýra ríkisstjórnar að liggja fyrir áður en frumvarp til fjárlaga er lagt fram. Oftast er fjárlagafrumvarp lagt fram í byrjun október og það samþykkt á Alþingi fyrir jól. Stofnanir hafa því oftast verið tilbúnar með sínar fjárhagsáætlanir miðjan október. En náttúrulega augljóst að það setur marga í klemmu bæði stofnanirnar en ekki síður náttúrulega starfsfólk ráðuneytanna sem að þarf að vinna þessa vinnu og sífellt minna í kapphlaupi við tíman í lok árs. Nú séu miklir óvissutímar vegna heimsfaraldurs með tilheyrandi hallarekstri. Er ekki heldur vitað hvernig ný ríkisstjórn muni bregðast við, verður niðurskurður á einhverjum sviðum og svo framvegis.
Þannig að það eru þetta afskaplega erfitt að lifa þessar óvissu mjög lengi. Forstöðumenn ríkistofnana sé þó alla jafna mjög þolinmótt fólk. Það eru að sjálfsögðu orðið þungt hljóðið þegar það komið fram í desember og ekki hægt að taka slægin um fjármál næsta árs við sína stofnun. Hvað þá ef að það líður jafnvel fram á nýtt ár? Rammin og verklagið við gerð fjárlaga, umræðu og afgreiðslu þeirra hafi þó færst í mun betra form á síðustu árum til að mynda með 5 ára ríkisfjármálaáætlunum og fleiru. Náttúrulega viljum að hafa höfum tíma með fagráðuneytunum til að takast á um hlutin að geta rætt ítarlega hvar hægt að þá skera niður og svo framvegis. Það er ekki gott ef sú umræðir einhverju skötulíki eða unnin á harða hlaupum. Heppilegra sé að kjósa að vori. Áður en að þegar að þingi lokið og fólk hefur sumari fyrir sér og getur þá er rétti ramminn og þannig er ramminn settur upp fyrir alla þessa vinnu. Það er afskaplega óþægilegt að vita ekki hvaða mannafla hefur á næsta ári, hvaða rekstrafíi hefur, hver verður ramminn og svo framvegis. En við skulum nú sjá til, við erum bjartsýn á að þetta verði í lagi þegar uppi staðið. Áskur Brynjar Þórðarson, það kom fram í fréttinni hérna undan að svona sein fjárlög þau valda óvissu hjá stofnunum. Hvaða aðra afleiðingar getur að haft að fjárlög komið svona seint fram? Ja, það er óþægilegt alltaf að vinna svona mikilvæg málefni undir pressu og umgjörð opinbera fjármála er hannað í lögunum um opinbera fjármál. Þannig að það er miðað við kostningar á vori, svo seti ný ríkisstjórn sér fjármálastefnu sem að síðan fjármála áætlanirnar fylgja, 5 ára áætlanirnar voru og síðan eru fjárlögin að hausti, venjulega lögðu fram í byrjun október og afgreitt fyrir árslok, þá fá fjárlögin eðlilega umfjölluna tíma í þinginu. Þannig að núna eða eru kannski 2-3 vikur að þá verður vinnan ekki eins vönd? Það er hægt á því og við erum að bíða eftir líka fjármála stefnunni sem þarf að markast af sáttmála ríkisstjórnarinnar. Það er náttúrulega gildi fjármála áætlun frá því í vor en menn eru náttúrulega bíða eftir nýjum áherslum nýra stjórnar þannig að það er hugmyndin á bakvið lögin um opinber fjármál er að bæta stefnumörkuna til langstíma og hafa hana vandaða. Nú hefur verið mikill halla á fjárlögum og hvers ber helst að gæta við gerð fjárlaga eins og nú árar? Já, það náttúrulega er halli að því við lendum í heimsfaraldri og hinn opinberu fjármálum allan heim björguð okkur frá því að lenda í heimskreppu. Þannig að það þarf hins vegar að vinna úr því núna og endur hugsa marga hluti og ferla bæði í fyrirtækjum og í hinnum opinberu rekstri. Og það krefst tíma stefnumörkunar, stefnumótunar og síðan faglegrar útfærslu og vinnu í fjárlögunum sjálfum. Ásgeir Brynjar, takk kærlega fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Landspítalinn biðla til fólk sem mögulega getur leitað annað en á bráðamóttöku að gera það vegna mannekla á spítalinnum. Hjúkrunarfræðingar í samtals 5 stöðugildum hafa sagt upp störfum á bráðamóttöku. Framkvæmdastjóri hjúkrunar á spítalinnum segir mjög alvarlegt að missa starfsfólk frá störfum vegna álags en Landspítalinn geti ekki leist þannan vanda einn. Landspítalinn hefur varað við að þeir sem þangað leiti geti þurft að bíða og biðlar til fólks að leita annað ef það mögulega getur. Mikill skortur á heilbrigðisstarfsfólki og allra mest vantar hjúkrunarfræðinga. Þannig að það mjög alvarlegt að við erum að missa fólk og í ljósi þess að því fylgir að þetta séu uppsagnir vegna eða breytingar vegna álags. Það er náttúrulega mjög slæm staða. Við vonum svo sannlega að við getum bæði við sjálf og með hjálp annara unnið að breytingum sem að gera það verkum að fólk kjósa að vera hjá okkur áfram. Sigríður segir ljóst að þau megi engan missa en vandinn sé í raun mun stærri en þessar uppsagnir nú. Þetta er vandamál sem að Landspítalinn leysir alls ekki einn og sér. Þetta er miklu stærra mál sem að þarf náttúrulega allar samstarfsstofnanir að koma að og ekki síst yfirvöld. Sigríður segir spítalann illa samkeppnishæfan starfsfólk og þurfa að vinna með þau kjör sem að stéttafélögin og fjármálaráðuneytið semji hverju sinni. Því sé helst reynt að bæta starfsumhverfið en þó að stöðugt sé unnið að því þyngist alltaf róðuri. Við bara náum ekki að mæta þessari auknu þjónustu þörf með fjölgun aldraðara og fjölgun langveikra í samfélaginu, þá þurfum við alltaf að geta gert meira. En það er starfsfólki á bráðamóttökunni sem kannski sér þetta fyrst og þanga kemur allur þessi fjöldi sem að þarf á þjónustu að halda. Félag hjúkrunarfræðinga kallar eftir skýrari ramma störf hjúkrunarfræðinga. Að fá viðmið hvað þú átt að þjóna mörgum á hvað löngu tíma eða hvað umfangi er mikið á hverjum tíma, það er ekki til neins slík viðmið
og það getur verið að fólk fá einfaldlega nóg. Rannsóknir sína að 4. til 5. Hver hjúkrunarfræðingur hættir innan 5 ára. Brottfallið sé svo mikið að sögn Höllu að laga þurfi starfsumhverfi þeirra til að halda þeim í stéttinni. Að hjúkrun menntun en ekki herskylda. Við höfum læru hjúkrun en við skráum okkur ekki herinn og við höfum alveg rétt að hætti þessu störfum eða minnka við okkur. Við höfum ekki skyldu til að þjóna þessu að eilífu. Fjölgun hjúkrunarrýma hefur verið nefnd sem mikilvægur þáttur til að létta álagi af Landspítalanum. Til stóð að fjölga tímabundnum hjúkrunarrýmum 100 á þessu ári og hafa staðið yfir samningaviðræðu við heilsuverndum húsnæði og rekstur meginpart þessa árs. Samningur var nánast í höfn í sumar þegar að húseigandi vænlegasta kostsins hætti við. Ferlið hófst á 9 og bauð heilsuvernd 2 aðrar byggingar undir reksturinn. Fyrir mánuði beið heilsuvernd enn svars frá sjúkratryggingum en niðurstaða kom í málið í dag. Ja, við fengum það bara tilkynnt í dag að því hefur verið hafnað og sjúkratryggingar hafa sem sagt ekki hug á því að nota þessi úrræði sem við buðum. Og þessu ferli þá bara formlega lokið, þannig að við erum í raun ekki í neinu formlegu samskipta sambandi húsnæði við sjúkratryggingar lengur. Og hver ástæðan? Já, við svo sem við veitum það ekki nákvæmlega, en það eru auðvitað þannig að húsnæðin ekki til, það engin húsnæði til í raun og veru sem að uppfylla kröfur. Við buðum 2 í raun og veru tegundir húsnæðis eða 2 möguleika og báðum var hafnað. Það ljóst að það þurfti að gera við þessi húsnæði og koma þeim í það stand sem þurfa að vera til að vera hæf til rekstra hjúkrunarheimila. En það eru sjálfsögðu ekkert húsnæði sem uppfyllir það í dag og það vissu allir frá upphafi. Var það of mikill kostnaður hugsanlega fyrir sjúkratryggingar? Nei, ég myndi halda að það skipti ekki máli vegna þess að það var boðið í ákveðnum fermetrum og ákveðið fermetraverð bara líkt og hefur verið uppleggið og sjúkratryggingar hefði engan kostnað borið af framkvæmdum. Veistu, okkur hefur tekið svona langan tíma að komast að þessari niðurstöðu? Nei, ég get ekki svarað því. Ég hugsa að þetta sé nú þetta ákveði flækjustig alltaf í stjórnsýslunni og annars staðar. En þetta eru býsna langt ferli, ég get alveg viðkennt það og það eru þetta súrt að vera búin að bíða lengi og sitja svo uppi með ekki neitt. En þannig það bara. Við erum alltaf til í viðraður og eigum í góðum samskiptum við sjúkratryggingar auðvitað. En þetta er bara búið í bili. Tómas Guðbjartsson yfirlæknir segir að setja þurfi neyðarstjórn yfir Landspítalann vegna stöðunar í faraldrinum. Björn Ingi Hrafnsson blaðamaður segir að ekki skorti fjármagn frá stjórnvöldum vegna COVID inn á spítalana. Mjög sem þetta er grafalvarlegt. Ríkisstjórnin, samkvæmt því sem ég hef séð síðustu 2 ár, er ekki búið að hafna einu einustu hugmynd frá Landspítalanum fjárveitingu. Það er búið að setja á peninga sem þarf. Þannig að það er ekki búið að hafna neinu. Það vantar ekki peninga í þessar aðgerðir sem verða að kalla eftir. Nei. Þannig að það þarf bara að gera þetta, en það þarf auðvitað einhverja leið að verka. Þú talar neyðarstjórn yfir spítalann. Er þörf á því? Ég hef sagt þetta vegna þess að ég hann líka svo þreytt við Björn Ingi erum alveg saman það. Ég bara, það eiginlega það sem verst upp á spítala núna, að það ekkert að gerast. Það bara eins og síminn sem lokaður. Við erum að bíða eftir þessum úrslitum við Norðvesturkjördæmi, hérna, forstjórinn hættur og við veitum ekki hverju heilbrigðisráðherra. Einhvern veginn bara, eins og ég sagði daginn, við bara upplifum okkur með skrúi í netinu og okkur rekur upp að klettóttir strönd. Viðtalið við Tómas og Björn Inga verður sýnt í Kastljós eftir fréttir og viður. Ísland dökkrautt í fyrsta sinn á korti evrópsku sóttvarnastofnunarinnar þróun koronaveiru faraldursins í álfunni. Kortið var uppfært í dag og lönd verða dökkrauð ef nýgengi smita yfir 500, en það nú 562,3 hér á landi. Nokkur lönd í Austur-Evrópu, Írland, Belgía og Holland og hluta Noregs einnig dökkrauð á kortinu. Þórólfur Gunnarsson sóttvarnalæknir segir að þetta hafi verið viðbúið. Já, ég veit ekki hvað það þýðir nákvæmlega í sambandi við ferðalög og annað. Það verður bara eiginlega komið ljós, en þetta var náttúrulega fyrir séð að við myndi gerast. Ég held að vægi á litakóðunum sé bara breytilegt þetta löndum og þeim tilmælum og ráðleggingum sem eru gefnar í hverju landi fyrir sig. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í bresku Kólumbíu í Kanada eftir flóðin og öskriðurnar þar undanfarna daga. Óttast að fleiri eigi eftir að finna slátnir. Mikið verk óunnið að byggja upp innviði á ný. This is not the time for travel for leisure purposes. Our transportation infrastructure is crippled and we need to ensure that it comes back online as quickly as possible. Svona ástandið í bresku Kólumbíu í Kanada eftir hamfarirnar. Vegir eru víða í sundur þar á meðal allir vegir frá stærstu borginni Vancouver. Höfnin þar líka lokuð.
Forsætisráðherra bresku Kólumbíu hefur lýst yfir neyðarástandi. Einn hefur þegar fundist látinn en óttast er að þeir verði fleiri og hætt er við að erfitt gæti reynst að ná í nauðsynjar. Please do not hoard items. What you need, your neighbors need as well. We are confident that we can restore our supply chains in a quick and orderly manner. Ríkisstjórn Kanada hefur sent hermenn til aðstoðar bæði við að flytja fólk og koma nauðsynjum til þeirra sem ekki geta aflað þeirra sjálfir. Þetta ekki fyrsta áfallið sem hefur dunið yfir bresku Kólumbíu á þessu ári. Ef frá talin heimsfaraldurinn sem öll heimsbyðin hefur þurft að glíma við, reið svæsin hitabylgja yfir héraðið í sumar sem meðal annars leiti af sér mikla gróðurelda með tilheyrandi tjóni. Sannleiksgildi yfirlýsingar kínversku tenniskonunnar Peng Shuai hefur verið dregið í efa. Ekkert hefur spurt til hennar í á þriðju viku eða síðan hún sakaði háttsettan kínverskan stjórnmálamann nauðgun. Ekkert hefur spurst til kínversku tenniskonunnar Peng Shuai undanfarna vikur eða frá því að hún sakaði Zhang Gaoli fyrrverandi varaforseta Kína nauðgun. Það gerði hún í færslu á kínverska samfélagsmiðlunum Weibo, í færslu sem nú hefur verið eitt. Í gær var í kínverska ríkisfjölmiðlunum birt bréf sem sagt vera frá Peng Shuai. Þar kemur fram að hún sé óhult, hún sé bara heima að hvíla sig. Í yfirlýsingunni kemur einnig fram að ásakarnar og hendur Gaoli séu ekki sannar. Steve Simon, framkvæmdastjóri tvöfalt af TA, sem alþjóðlegt tennissamband kvenna, birti yfirlýsingu í dag þar sem hann dregur stórlega í efa að bréfið sé frá Peng Shuai sjálfri. Hann segir íþróttaheiminn þurfa frekari sannanir af því að það sé í lagi með hana. Þá segir hann mikilvægt að hlýða á raddir kvenna þær eigi ekki að þagga niður. Fjöldi tennisleikara hafa lýst yfir áhyggjum af hvarfi Peng Shuai. Japanski tennisleikari Naomi Osaka birti ákall á Twitter síðu sinni þar sem hún óskaði eftir upplýsingum um hana. I did hear about it a week ago and it's shocking, you know, that she's missing. More so that it's someone that I've seen on the tour in the previous years quite a few times. So I mean, it's not much more to say than hope that she'll be found, that you know, that she's okay, and it's terrible that you know, I can imagine just how her family feels, you know, that she's missing. Ríflega 400 flóttamenn frá Írak sem hafa verið fastir á landamæri Hvíta Rússlands og Evrópusambandsríkja standa síðastliðna vikurflug aftur til heimalandsins í dag. Þeir hafðu komið til Hvíta Rússlands í þeim tilgangi að reyna að komast inn fyrir landamæri Póllands, Litáns eða Lettlands og fá þær hæli. Valdhafar hafa sakað yfirvöld í Hvíta Rússlandi að hafa skipulagt þessar flugferðir. Þau buði í byrjun vikuna þeim flóttamönnum sem það vildu að fara til baka til Íraks og þeir sem eru nú að fara þáðu það. En er þó fjöldi flóttamanna á landamærunum þó að sumir þeirra hafi fengið húsaskjól í vöruhúsum. Og þá hingað heim í pólitíkina. Nýtt stjórnmálaafl, kattaframboðið, var kynnt á Akureyri í dag. Með framboðinu er hugmyndin að kettir bjóðu sig fram í bæjarstjórn Akureyrar og mjálmi burt bæjarfulltrúa sem að vilja banna lausagöngu katta. Heyrðu, komið sæl. Gaman að fá okkur hérna á hennan kynningafund fyrir kattaframboðið. Umræðan ketti á Akureyri hefur verið áberandi upp á síðkastið eftir að meiri hluti bæjarstjórnar samþykkti að banna lausagöngu frá með 2025. Já, sagt þér frá framboðinu. Ég hérna, þegar ég frétti af þessari ákvörðun bæjarstjórnar fyrir nokkrum vikum, að þá hérna bara ofbauð mér og þessi hugmynd kom upp að bjóða fram hérna lista fyrir hönd kattana. Nokkuð heitar umræður sköpuðust á fundinum og ljósta sitt sýnist hverjum lausagöngu katta. Mér alveg sama þegar kettinir í hverfið gangi lausir eða með blý. Erum við ekki að hreinsa kattana? Nú eru kettir auðvitað ekki með kennitölu. Hvernig sérðu fyrir þér að koma sig gegn? Já, eigendur kattana eru með kennitölur og þeir lána bara kisunum sínum kennitölu. Hann hvetur kattaeigendur á Akureyri sem hafa áhuga á því að taka þátt í starfinu að hafa samband. Já, fólk vill reyna að tala þetta eitthvað niður með að segja þetta er enn eitt gjörningurinn, þá bara það er bara fátækt í því, Og þér er fúlast alvara með þetta framboð? Já, mjög, ég er algjörlega alvara með þessu. Nokkrir skráðu sig í flokkinn á fundinum í dag og þegar eru komnir kettir sem munu skipa sæti. Já, ég held að kettir mínir fari í framboð. Þú átt sjálf kettir? Ég átt tvo kettir, já. Og þeir eru verða á listanum? Já, mest líklegt. Já. Ég eftir að tala betur við þá, en ég held annar kötturinn er tilbúin,
og sjá hvernig við erum á ketti landsins og aðra íbúa. Breytileg átt víða gola eða kaldi rigning eða slydda á sunnanverðu landinu en snjókoma eða slydda landið norðanvert. Snýst í suðvestan oft á morgun með skúrum eða slyddu éljum sunnan og vestan til en þurft austanlands. Gengur í stífa norðaustan átt með snjóéljum landið norðvestanvert þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti í kringum frostmark en mildara við suður og vestuströndina. Sigurður Jónssons veðurfræðingur fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir íþróttafréttamaður kvöldsins. Besti körfuboltamaður landsins síðustu ára, Martin Hermannsson, spilar með landsliðinu í undankeppni HMI næstu viku, en Martin lék síðast landsleik árið 2019. Ég er ekkert að ljúga því þegar ég segja að sé svona smá stress. Breiðablik spila nú fjórða leik sinn í riðlakeppni meistaradeildar Evrópu í fótbolta. Leikar eru með Karki frá Úkraínu í heimsókn á Kópavogsvelli. Og leikur neðri deilda liða í ensku bikarkeppninni í fótbolta í gær átti eftir að bjóða upp á mikla skemmtun. Týnd keppnistreyja og týndur hornfáni komu meðal annars við sögu. Helstu fréttir kvöldsins. Katrín Jakobsdóttir bjartsýn á að ný ríkisstjórn verði kynnt og fjárlagafrumvarp lagt fram með mánaðamót. Stjórnarandstaðan gagnrýnir harðlega hve seint frumvarpið komi. Forstöðumaður ríkisstofnunar segir seinkunina valda óvissu. Landspítalinn getur ekki einn leyst vandamál sem skapast vegna manneklu. Spítalinn biðlar til fólks að leita annað en á bráðamóttöku ef það getur. Sjúkratryggingar slitu í dag viðræðum tímabundið hjúkrunarrými sem áttu að létta álagi af Landspítalanum. Innviðir í Bresku Kólumbíu í Kanada eru víða í rúst eftir aurskriður og flóð fyrir vikunni. Innanríkisráðherra Kanada segir að nú sé ekki rétti tíminn til þess að ferðast sér til skemmtunar. En hefur ekkert spurst til kínversku tenniskonunnar Peng Shuai eftir að hún sakaði fyrrverandi varaforseta Kína nauðgun. Yfirlýsing var send út í nafni tenniskonunnar í gær. Margir draga sannleiksgildi hennar í efa. Og nýtt stjórnmálafl sem ætlaði að geta hagsmuna katta var stofnað á Akureyri í dag. Helsta baráttumál framboðsins að mjálma burt bæjarfulltrúa sem að vilja banna lausagöngu katta eins og aðstandendur listans orðaða. María Sigrún Hilmarsdóttir flytur næstu sjónvarpsfréttir klukkan 10 og Birta Björnsdóttir segir fréttir í útvarp á sama tíma. Þessar fréttir og aðra dagskrá má bæði sjá á vef okkar rúf.is og í rúf appinu fyrir snjalltæki. Fréttatímanum lokið og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Sigurlaug Margrét Jónasdóttir fær til sín góða gesti úr öllum áttum og ræðir við þá undir fjögur augu í þættinum